Saka saka yama yama ngo. Sister girl ula baba mayo. Ile ga bane mango. Kama kan kama kanye punjare sole haba sante mana. Tuuli che ka ti puhi niri kam ŋun lihiri o talivisa saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ. Din pahiri ayi nyɛla ninvuɣ so ti yɛn yɛli o yɛtɔɣa maa, Naawuni niŋ o la zaɣ bila ka o ʒiri ninkurigu hankali. Ninsa mi ti nyɛ zaɣ bila ka ʒiri ninkurigu hankali, di wuhiri a mi ni kadama bɛ zaŋla bukurili mi piri o shee o kum bukurili kumsi. Bɛ ti yɛn ni kpamli yila puuni, kpamli nyɛla fahim. Bɛ ti yɛn ni kpamli yila puuni, kpamli nyɛla baŋsim. Bɛ ti yɛn ni kpamli yila puuni, ninvuɣ so ŋun zaŋ yila n-ku bukaata, misali ka niriba maa wumdi o yila nyaɣisim ka di kuri ba anfaani. Di zuɣu a yɛn yɛli ninvuɣ shɛba ban zaŋ yila ka di ku Dagbaŋ zaasa anfaani ka bɛ boli Fadlan yuli, a bi niŋ aadalichi. Domini saha ŋɔ na o ni yiindi yili shɛli maa di nyɛla international music ka o yiinda, domin yili shɛŋa o ni ŋmɛri maa zaasa din tooi ŋme andunia yili luɣili kam zaasa, domin yili palli n-nyɛ li, yili kurili from 2 years zaŋ kana, yili shɛŋa o ni yihi zaasa a yɛn faani la African beat di puuni, a yɛn nyɛla lala Afro, real Afro beat maa di puuni, ka naan nyɛ n ŋɔna binkumda di puuni. Di wuram ni Fadlani shili bimi viɛnyɛliŋga ka o yina ti yiini yili maa. Di zuɣu di yi ti niŋ ka o yina ni o ti diɛm o deei n-gɔhi ka yuuni maa naan yi giligi, o bi bɔri binshɛɣu pahila aduwa. O bi bɔri binshɛɣu pahila tab sɔŋ. O bi bɔri binshɛɣu m-pahila ti yina ti wuhi o yurilim ka Dagbaŋ zaa, ka Ghana zaa, ka dunia zaa sa baŋ ni kadama ti suhu shiri yu o, ti suhu yu Dagbaŋ yila, ti suhu yu Dagbaŋ, ti suhu yu Ghana. Di zuɣu show ŋɔ maa ŋɔ ŋuna ti zaa sa suhu show n-nyɛ li. Man di ya yi hali Fadila ni Anto Boyle sokam show doomini ŋun ti yɛn kpalim yiŋa. To yɛla m-bala bɛn zili so, dama a kpalim yiŋ ka so moto barigi ti nya ni nyini. Sokam zaa sa soli ti kuni la Alhaji Aliyu Mahama Sports Stadium. Ti zaa sa mi Fadila ni pun niŋdi li shɛm. Hit upon hit. O yi duna akpaaku zuɣu ka pa ŋun ti shee, so ku tooi bɔi. Di lahi pahi, Fadila m-mali o yili shɛli ka di bi kpira, di zuɣu ka bɛ yɛli ni kadama yila ŋɔ ŋuna a yi ka di fahim ka yiinda, di bela di ko ka chɛ a yi mali di fahim. O malila o yili shɛli man gbuni. Daadam kam ka binkumdi maa kuli kpuɣi, di maa bia n-nyɛ a, ninkurigu n-nyɛ a, shee a gba kuli yi yurili li. Domin o yila di tamla yɛligola shɛŋa zuɣu ka di maandi biɛhigu. O ku tooi yili yilli ka di ka a yɛtɔɣa puuni, o mi ku tooi yili yilli ka di ka o yɛtɔɣa puuni. So naa zaŋ ti nyɛviya paagi on the 18th of November, ti zaasa kunila Alhaji Aliyu Mahama Sports Stadium. Di zuɣu miri ka a ti niŋ zinchili ka tɔya kum gari aliro. Chɛ ka hankali be diɛma ŋɔ maa puuni ka biɛɣu maa neei ka ti ti timaŋa. Fadila n-da yɔŋ buul. Buul maa mi di gbunni, Naɣiʒiɛrigu, di zuɣu ʒiɛrila mic ka Naɣiʒiɛrigu. Yɔŋ maa mi di gbunni, ni o bi yaɣi lala, di zuɣu ka Dagbaŋ mi ni bini din pɔri ka gburisa di mila kpuɣibu. Baan so ŋun bi baŋ Fadila n-kpuɣi ba o nubihi ŋɔ maa, di kani. Di zuɣu on the 18th ti zaasa be Alhaji Aliyu Mahama Sports Stadium maa. N daa chanimi doli ba ka bɛ kari ma ni daɣiri, ka yɛra ni m mala karimbaani. Ni n kaariya ŋɔ ni naagi, di bi naagi, 'cause I'm up in the skies, n ŋmanila saŋmariga.